Şanê xeyr bira. Xeyr û selamet. Xo ma ra naskerdene de. Rençber. Rençber. Heya, ma guestan nika, vengê tu pak û zelal a. Vajime ke tu sinatkera ma o kan a vajime. Ez hîn zanon, ez ke bîyo pîl, sifte Rençber guestan, nika gunca Rençber guestame. Va mi tenêna xo ma ra naskerdene, yanî kotî ra yena, se çi kar kena nika? Ez Dêrsim ra wo, zerrê Dêrsim ra wo. Kar gurê ma lawikî. Derd o, şesat o. Kilamunê ho wazeme ke biyarime ra zo. Kilamunê kanu. Kan ma tayê ho vîra kerdê. Ya kî hen nêvajime, tayê axmelix bîyê, yanî bîya axme. Ez bu nowek virazen. Ama nowe virastene îlla şart nîya, yanî gerek lawikunê huyê virênuk biyarime ra zo. Derdê mi wu, şesatê mi wu. Zonê ho ser gurîn. Çiqaş ke layîqê miletê ho bîno, rind beno. Ya, zaf wes vana, zaf pak vana, zelal vana, milet xo ra to ra has keno. Ke Rençber vak, milet xo ra vano, îşte, sinatker ma o girs û pîl, milet to ra nîya vano. Vajime hata nika çand kaset vejayê? Hata nika ses kasetê mi vejay, di teney pêro Zaza vî, zonê ma vî. Werte de dîrê tirkî bî ama gerek mecbur mi, yanî ez wazin ke dîrê tirkî encî kerine. Î tirkî, lawikê ke eve tirkî van, î kî wenca ma ser o, yanî Dêrsim ser o, miletê ma ser o, gencunê ma ser o, weş, yaşlunê ma ser o, kokunê ma ser o, yanî pêro ser lawik estê. Vajime ke ewro ameyme sewa Dêsimî ta, xeylê milet esto, qelebalix o ta. Vana xo rê wayîr vejîno. Fikrê tu çik o? Yanî miletê ma nêwastene ke na sewe nîya bo. Miletê ma na kî haq nêkerde. Senik bilet virastê, cao de qiskek gureto. Belkî ey kî hetê ho ra haqlî yê. Ama yunuk belkî honde tahmin nêkerd. Yanî guna dînuk çin a. Nika guna keş nêcerime. Ama miletê ma na haq nêkerde. Çunkî nika aslında na xelete î ma pêrine wa. Çunkî xelete ma hata nika têlewe nîyamenê. Sewe de lewê jüvîn nîyamenê. Selamo de germ jüvîn nêdame. Tever ra selam dame, zerrê ho ra nêdame, qelbê ho ra nêdame. No çira nîyaro, ez îk na vînon, yanî vun miletê ma Dêsim de, yanî pêro egoîst o, çik o nîyaro, yanî qe ez ta fam nêkon ya. Nê, sima ra yanî çîyê vaj zof muhîm o, zof mesele de muhîm a. Ma zonê ho ser gurîme, sanatkar îme. Hata nika Welî Uşên Îmam vato, lawikê ma vato, Alaverdî vato, Silê Qij vatê, yanî Hüseyin Doğanay vatê, pêrune vato. Na nesilo ke dîn ra tepîya ma guret. Aşiq Daîmî vatê, Dawud Surarî vatê. Nêjdî mesela bantê mi vejîno, Dawud Surarî la lawike kerdê. Kes înam nêkeno ke Dawud Surarî zonê ma vato. Vato ama. Zonê ma zon nê. Dawud Surarî kî Dêrsim ra wo. Na xelete, selamo ke germ ma hata nika jüvîn nêda, na xelete uza ra onceme. Miletê ma ke nîyame têlewe, miletê ma ke tersa, miletê ma ke xo ra xof kerd. Ma lawike virazeme, sanatkar îme. Tirkîya de vanê 70 milyon îso esto, qul esto. Ama îyê ke Zaza zonê ma qesey kenê, îyê ke Zaza yê, ya 2 milyonî. Nika ez tarîxçî nîyo, yanî dîrok nêzonon honde. 2 milyon vî, 4 milyon vî, 1 milyon, ferq nêkeno. Ama ma wertê 2 milyonî de bantu virazeme, ez bo bakanlığı ra resmî muracat gureto mi. Belkî Tirkîya de nu sifte o, yanî îso ke mi virasto. Ez 2 milyon rê lawikû van, bantê mi 100 000, 150 000 roşînê. Wertê 2 milyonî de. Ama îyê ke 70 milyon rê, îyê ke 70 milyon rê lawikû vanê, îyê ke veya 80 milyon rê lawikû vanê, î dînû kî honde roşînê. Vanê ma ra vanê ke ya sansê sima çin o, çimkî sima tirkî nêvanê. Nêvan. Ez vazin zonê ho vaj. Zonê mi mi rê wes yeno. Ha, jêde perey ma dest nêkenê. Derdê mi perey nîyê ke. Derdê ma perey nîyo. Derdê ma kulturê ma o. Derdê ma ya da misayivên nêzoneme, koreyên nêzoneme, ma rozê Xizir nêzoneme, Gaxan nêzoneme, pêro ma huy ra kerdo. Huy ra kerdo ya. Eke na ra tepîya, na sewe, na sewe ma rê gêrê têlewe, her kes selamo de germ jüvîn do, her kes vira jüvîn ra fîyo, her kes jüvîn loy kero, îyê ke hast ê, îyê ke jüvîn ra heredanê hast vê, derdê ma no. Weştena ma no, ya, raşt vana. Weştena ma no. Ez wes qesey kerd bira Rençber ma rê. Wazeme tabî miletê ma pêro nîya hêredayîşê bêro têlê we qesey biko, cematanê xo rono, xo rê wayîr bivejîyo wela, vajime nika xorta ma, gencê ma zonê xo nêzanê, ma ta Avrupa derim, vajime zonê xo nêzanê. Besenêken bîyem têlê we. Na rê gerek çare bivînê, yanî Dêrsim uza de nika sîyasetanê bînû de gurîyenê. Pêro miletê bîn dima sî, na ra tepek xo rê wayîr vejî, se vana? Kam gurîno bigurî, sîyasetanê bînû de bigurî. Ez boverê dîn de nîyo. Ama miletê xo vîra mekerî. Welatê xo vîra mekerî. Nîya de ma yeme ta. Sewik kenî. Eke ameyme ra jü vîr, veyndanê ma, wera ke veynda jü ey ke perey waşt, ey erzenê kose, vanê ya o aman o pere wazeno, o sa sira yena ma. Vanê ke vanê yedek lastik. Ma hên kerdîme. Sewino ke de ma çinê bîme, honde milet nîvînenê sima. Ma nîvîneme honde milet. Ya de nika miletê ma amo tîlewe, sanatkarê ma ame tîlewe, miletê ma ta erjîyo pêser. Ca çin o, milet tevera mendo. Xeylê milet peyser şî vajime. Milet wena peyser sono. Wena gonca sono ya. Çok 5 saat vîrdi ra, wena milet peyser sono. Ma na haqe nîkerde. Raşt a. Ama nika tu ra jü lawika bîne gosime, wera tu qesê xo ma rê bî. Oca qesê keme. Elê, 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 zerya min a belê. Elê, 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 zerya min a belê. Elê tu gostê mi koto, astê mi kerdê welê, astê mi kerdê welê. Xizir muradê ma bikero, derdê elenî berme zelê, derdê elenî berme zelê. Ele germo, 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 germê na perojî, usarî na amo, ma şîme diyarê verojî. Hore kume têvirare, hîrê sew û hîrê rojî, rojî. Sola muradê ma bikero, tawrê asm û rojî, tawrê asm û rojî. Elê, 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 ela min a pilvanzike, aman îstaro wanena, çênê mi vana mîrçike. Derdê sarî hot bedel o, îlam derdê pilvanzike, îlam derdê pilvanzike. Ele kincê ma berdê şutê, kerdê jê pera qilanzike, jê pera qilanzike. Ele germo, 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 amnon çixaş germo, sarî lingo de kundiri, yele çarxo termo. Ele rind ra nîse rind ra urze, ma rê devo sermo, ma rê devo sermo. Ma liskê lelê kerdî, tu vana îpego nermo, tu vana îpego nermo. Heq razî bo bira Rençber, tu derdê ma kerd têra, nika persê xo vêra kerd, Xizir bo ke tam vêr nêno. Tu xo rê çi qesey kenê qesey bike, derdê ma kerd têra na lawike wes ra dima. Ya ez weşenîya miletê xo wazen, rindîna miletê xo wazen. Wazen ke miletê mi bêro cawo, yanî bêro cawo de berz, bêro cawono girso. Welatê xo vîra mekerê, derdê xo vîra mekerê. Vêsenê ma, rutê ma, zengînê ma, dewletlîyê ma, feqîrê ma, fiqarê ma pêro bêrê têlewe. Derdê mi no. Wazen ke tenê gos ra ma de, bantunê ma bijêrê, lawikunê ma gos de, ala ma sawa me, rind me, tenê gegane halê ma pers kerê. Heq razî bo bira Rençber. Sima ra razî bo.